Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Nouvo aktyalite sportif lokal pour konmanse. Apre ki yer bomaten State House, Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ti donn kou danvwa ofisyel e prezant paviyon avek lekip Sesel ki pe al partisip dan Zwe Commonwealth ki pou fer Birmingham, Lekos. Yer apremidi zot ti ganny prezante avek zot tiket avyon, zot bann dokiman lasirans, ensi byen ki avek zot bann liniform ki zot pou servi kot sa zwe. Sa seremoni ti fer kot Olympic House dan prezans Minis pour Lazenes ek Spor, Carl Cybelle, Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Spor, Marc Arissol, O Komiser Gran Bretagne pour Sesel, Jeff Gluckin, bann manm Komite SOCGA ek bann sponsors. Love you all. You are my inspiration. I've never made it or qualified to the Commonwealth Games, so I'm in awe. I spoke to a lot of you this morning, and really, even if I may not be in attendance for, especially in the second week, I'm only coming up for a week, I will be with you in spirit and in mind. This year is also a first from the government of Seychelles, whereby the government is financing all the airfares. So we're very happy to be able to support in this way. And with that, I'll just say, give it your all. Parey nou dir bomaten, ale Sesel! Come on! I fer premye fwa ki gouvernman i pey tiket avyon pour lekip Sesel dan en Zwe Commonwealth, e sete Minis Carl Cybelle ki ti fer prezantasyon sa bann tiket. Lo kote lasirans vwayaz, se lakonpannyen SACOS ki'n sponsor lekip Sesel. Diferaman avek Zwe Olenpik, bann atlet pa neseserman bezwen kalifye pour partisip dan sa zwe. I annan bokou zot, si pa mazorite zot, ki fer zot premye fwa ki zot pou al partisip dan Commonwealth Games. E Commonwealth Games i dezyenm pli gran levennman sportif apre Zwe Olenpik. Ke sa i en gran loportinite. Zot pa neseserman bezwen kalifye, me par lenvitasyon. E mon krwar zot devret servi sa loportinite tre byen pour perform pli byen ki zot kapab. Bann atlet ti osi parade pour montre zot bann diferan liniform ki zot pou servi kot sa zwe. E sa in ganny sponsor par lakonpannyen Jobo. Jade Micock, enn bann bokser dan lekip Sesel ki pou fer son premye fwa al partisip dan sa zwe, i koz lo son preparasyon ek son lekspektasyon. Preparasyon li menm, preparasyon la normal, ankor pli normal. Ankor mon fek sorti Langleter la, kot preparasyon ti en lot nivo li osi. Mon'n ariv, mon retournen pour mon depar avek tim Lendi. E pandan mon moman la, mon ankor pe kontinyen met lekor lo sa nivo ki sipoze. E, be wi. Vi ki sa i ou premye Zwe Commonwealth, en pti pe ou lekspektasyon, vi ki laboks in toultan en spor ki'n fer Sesel fyer dan bann Zwe Commonwealth? Lekspektasyon pa kapab vin tro eksite osi. Ou bezwen zis en mindset focus, en mindset sanpyon, kapab dir, ou konpran mwan. E wi, wi, nou, dan lespri, nou pe al lo lor, me selman nou bezwen target pti pti, apre nou mont avek li en sel. Be wi, mon krwar tou atlet lespri parey. Be wi. Lekip Sesel pou vwayaz ant de group, kot premye group pou kit pei Lendi e dezyenm group Mardi. Donk, nou a swet lekip bonn sans pour sa enn Zwe Commonwealth. En delegasyon dirize par Vis Prezidan Federasyon Foutbol Sesel, Msye Dolor Ernesta, in ozordi bomaten prezant bann boul komemoratif Zibile Lendepandans avek Depite Speaker Lasanble Nasyonal, Onorab Egbert Aglae. Msye Ernesta ti akonpannyen par Sekreter Zeneral Federasyon Foutbol Sesel, Msye Dennis Rose, zofisyel lyezon Madanm Karen Moses e asiste par Msye Ronnie Confiance. Pandan sa seremoni, Msye Ernesta ti reflekte lo listwar foutbol organize isi Sesel, kot la in dir ki Sesel in en manm Federasyon Enternasyonal Lasosyasyon Foutbol, FIFA, pour sa dernyen 40 an. In soulinyen ki foutbol organize ti deza pe ganny zwe Sesel, menm avan ki pei ti ganny son lendepandans, e in ganny administre par federasyon pour apepre 85 an ziska ozordi. Federasyon Foutbol in pran linisyativ a lokazyon 50yenm laniverser lendepandans pour fer bann boul komemorativ pour mark sa zibile nasyonal e rekonnet rol signifikan ki foutbol i kontinyen zwe isi Sesel e otour lemonn. Lo son kote, Depite Speaker Lasanble Nasyonal in eksprim son senser remersiman anver sa federasyon pour sa linisyativ e rekonnet lenportans rol ki i zwe dan devlopman spor dan Sesel. In fer remarke ki tou spor i annan pouvwar pour anmenn dimoun ansanm e eksprim son konfidans ki bann manm onorab Lasanble Nasyonal pou vreman apresye sa kado komemoratif. Onorab Aglae i dir ki i swete ki sa federasyon a kontinyen ranforsi sipor pour devlopman foutbol e anrisi bann kominote atraver tou bann distrik. In afirmen ki tou bann manm pou kontinyen siport bann tel linisyativ valab vize ver lavansman spor lo en nivo nasyonal. An tou, Msye Ernesta in prezant en total 38 boul komemoratif zibile lendepandans avek Onorab Aglae, ki ti resevwar zot lo lapar Lasanble Nasyonal. Nou vwar volleyball aprezan, Cascade ek Saint Louis Dynamics i lot de lekip ki'n boukte zot plas dan semifinal tournwa pour Lakoup Federasyon. Dan zot match kar final ozordi, Cascade i bat Island Girls 3 set lo 0, tandis ki Saint Louis Dynamics zot ti bezwen lager dan kat sets avan kapab fer viktwar 3-1 lo Airwaves. E an se moman, i annan Premium Spikers ki pe zwe kont Brotherhood, e skor i 1 set partou ant sa de lekip. Antretan, lo kote konpetisyon enternasyonal Nations League, bann match i kontinyen demen. Apartir minwi 45, i annan Lasin ki pou zwe kont Bilgari. 4 er 45 bomaten, Brezil pou rankontre Polonny. E apartir 7 er 45 bomaten, Kanada pou fas kont Kiba. 2 er 5 apremidi, Arzantin pou zwe kont Itali. 6 er 15, Tirki pou rankontre Sloveni. E dernyen match demen progranmen pou zwe apartir 9 er 45 aswar, e sa enn pou ant Serbi ek Lalmanny. Tou sa bann match pou bann match zonm, e zot pou an direk lo SBC 3 ek SBC Plus. Dan laboks, premye bokser Seselwa profesyonnel i determinen pour met Sesel lo map laboks enternasyonal. Apre batir son karyer an Ostrali e compete dan plizyer pei, Marvin Evenor in retourn Sesel avek en misyon kler, enspir prosen zenerasyon e ede lev nivo laboks isi Sesel. Pour Marvin Evenor, laboks i plis ki en spor, i en pasyon pour lavi. Ne Sesel, me grandi an Perth dan was Lostrali, Marvin ti konmans bokse a laz 12 an, apre ganny enspire par serten bann gran lezann dan sa spor, enkli Muhammad Ali, Mike Tyson, Sugar Ray Leonard, Roy Jones Junior ek Floyd Mayweather. Sa ki ti konmans en vizit dan gym avek enn son zanmi, ti vitman tourn an en rev, anmezir ki i ti dekouver toulede pasyon ek en talan natirel pour sa spor. First, I just started training with my friend, and then he was a boxer at the time. So then he told me to come to his gym where he was doing boxing, and I followed along, and I fell in love with the sport, and the coaches there saw that I had a natural talent for it, so they just encouraged me to continue. And then I competed as an amateur first for a long time, and I turned pro about 6, 7 years ago. Pandan sa dernyen 15 an, Marvin in gradyelman batir en karyer laboks enpresyonan. Avan vin en bokser profesyonnel, in compete dan 40 konba amater lo nivo nasyonal e enternasyonal. An alan, in ganny loportinite pour antrenn e fer sparring avek bann gerye o nivo mondyal, bann leksperyans ki'n ede form li dan sa bokser ki i ete ozordi. Son devouman in osi anmenn li dan bann gym laboks an Las Vegas, kot in antrenn dan klib laboks renonmen Mayweather Boxing Club ek Top Rank Promotions Boxing Gym, kot in rafin sa stil profesyonnel ki aprezan defini son karyer laboks. It takes a lot of hard work. You have to be motivated. You have to be very willing to make sacrifices and just to push yourself and believe in yourself. My biggest achievement is competing internationally. So every competition is an achievement. Being able to do what I love and travel the world and to also win, it's great. Marvin in reprezant son lekor dan ring atraver Ostrali, Langleter, Lanmerik, Dubai ek Kenya, kot la in ganny bann leksperyans enternasyonal valab. Son debi profesyonnel ti an Zanvye 2023 Dubai, kot i ti asir viktwar avek en technical knockout. Toudmenm, son parkour pa'n enn fasil. Zis de trwa mwan apre, i ti sibir en blesir dan son lazanm pandan lantrennman, en blesir ki ti kit li an deor konpetisyon pour en lannen an antye. Me menm sa retar, Mervin in dir ki disiplin, determinasyon ek son lafwa kretyen in ed li reste konsantre lo fer en comeback ranpli avek sikse. Sa comeback ti vin an Oktob lannen pase Kenya, kot i ti ankor enn fwa selebre laviktwar par technical knockout. Ozordi, Mervin i swiv en plan lantrennman vreman entansif, kot i konmans son lazournen avek en lakours 5 kilomet, avan retourn dan gym pli tar dan lazournen pour bann teknik bokse, lafors ek bann sesyon kondisyonnman. I krwar ki bann sakrifis ki demande dan laboks in montre li disiplin ek rezilyans, bann kalite ki kontinyen anmenn li sikse dan e an deor ring. Aprezan isi Sesel avek son fanmir, Mervin i krwar ki moman i apropriye pour ede devlop laboks isi lokalman. I'm currently training here in Praslin, and I work with some of the kids there and do some training, hold the pads for them, train alongside of them and motivate them. Odela konn plis sikse lo nivo enternasyonal e plizyer tit dan plizyer divizyon, son pli gran lanbisyon se pour enspir bann zenn Seselwa pour krwar dan zot lekor e pourswiv zot rev. I just like to encourage everyone to chase their dreams, you know, and do something that they love, and you never know where it could lead you. You have to be very disciplined, you have to be very focused, make sure you put in the work, make sure you do the running, the training, the sparring, everything that comes with it. You have to look after your body, look after your health, you know, you have to also be mentally switched on. So mentally, you have to be always focused on the next goal, the next fight, next competition. So it's not easy, but it's very rewarding. I swete ki son parkour pou prouv sa, avek travay dir, perseverans e krwar dan ou lekor, bann atlet Seselwa i kapab compete lo nivo mondyal. Handball, demen pou annan tournwa organize par klib Perseverance. Bann aksyon pou deroul kot Palais des Sports apartir 9 er bomaten, avek bann final ki'n progranmen pour zwe apartir 3 er apremidi. E nou vwar basketball avan pas lo sport enternasyonal. Dan match zonm dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, JMSDG i bat Array Hoopers 80 lo 51. Aksyon basketball pou kontinyen demen avek trwa match ki'n progranmen. Dabor, 2 er dan match zonm premye divizyon, PLS Hawks pou zwe kont Praslin Boys. Sa pou swiv 3 er edmi avek match fanm ant Hot Shots ek Victoria Flowers. E apartir 4 er edmi, Cascade Bullets pou rankontre Beau Vallon Heat. Byensir, tou bann aksyon basketball i deroul kot Victoria Gym. Nouvel Sport i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.